Allô Sirius, c'est papa. Oui, papa, qu'est-ce qu'il y a? Tu devais m'appeler en rentrant. Tu es bien arrivé? Oui, oui, ça va. Mais je suis un peu fatigué. Attends, papa, il y a quelqu'un. Papa, ils ont embarqué dans le jet. Mon Dieu, c'est pas possible. Où sont-ils? Euh. Je sais pas trop. Euh. Ah, ils arrivent! Écoute-moi attentivement, petit chat. Il faut que tu saches, ils vont aussi te kidnapper sûrement. Au secours! Sirius, Sirius, est-ce que tu es là? Non. Bonjour, monsieur. J'ignore qui vous êtes. J'ignore ce que vous voulez. Si c'est une rançon que vous espérez, je vous dis tout de suite que je n'ai pas d'argent. Mais ce que j'ai en revanche, ce sont des compétences très particulières. Je les ai acquises au cours d'une longue, très longue carrière, et elles feront de moi un véritable cauchemar pour vous. Si vous relâchez mes petits chats. Et tout, ça s'arrête là. Je vous laisserai tranquille. Je ne vous poursuivrai pas. Mais si vous voulez. Gardez. Je vous chercherai. Je vous trouverai. Et je vous tuerai. Pipi du cul.